Wa ila hadza sir yusyiru ma ruwiya annahu marra ba'dal anbiya bihajarin saghirin. Dan kepada ini rahasia, artinya menangis itu sebenarnya sepatutnya selalu menangis. Ha. Dan kepada ini rahasia, rahasia menangis, mengisyarah oleh barang diriwayatkan, sesungguhnya hal wa sya'an, lalulah sebahagian para nabi dengan batu yang kecil yang keluar daripadanya oleh air yang banyak. Fata'ajjaba minhu, maka kagum ia sebahagian nabi daripadanya batu kecil. Ha. Jadi na sebahagian nabi, ka lam riwayat nyan, bak geujak geureumpok teuk na batée ubeuet. Itubit ié leupah jai. Ha, teupancar ié itubit aju-aju lam batée ubeuet nyan. Maka hireuen geuh. Fa antaqahullahu ta'ala, maka neupeututoe akannya sebagian anbiya, akannya batée lé Allah Ta'ala. Dudoe teukeudi lé Allah, imeututoe teuk aneuk batée nyan. Ha, watée hireuen nabi nyan. Teukeudi ka hireuen kagum, dudoe imeututoe ju batée. Meututoe lé Allah. Faqal, maka berkata ia. Ha, ikheun lé batée nyan. Munzu sami'tu qaulahu ta'ala, waquduhan nasu wal hijarah. Ha. Bara apinya itu manusia dan batu. Fa ana abki min khaufi, maka aku takut daripada, maka aku menangis daripada takutnya. Watée treun ayat geupeugah bara apui neuraka manusia ngon batée, roh jih. Oh, meundroe ku batée meukukli deuh, ikheun batée nyan. Hai, jeuet keu bara apui. Hai keu bahan teumeuteuk teungoh lông. Man keu lam tutong, ah. Nyang keuh batée treun ayat nyan nyang keuh hinan imoe batée nyan. Batée imoe. Teumakot geuh, batée teumakot ka imoe. Fasa'alahu ayyujirahu minan nar, fa ajarahu, maka memohon ia batu akannya Allah bahwa menyelamatkan ia Allah akannya batu daripada neraka. Kiban cara jih bék jeuet keu bara apui neuraka. Ha, maka neuteurimong lé Allah, kah hana roh jeuet keu bara neuraka. Ya, geuteurimong lé Allah. Ha. Nah. Nyang di phon keu ka iklik, iklik batée nyan watée peugah bara apui. Bara apui neuraka. Watée yo that-that, ka klik. Dudoe watée lakée bék roh lông keu bara apui. Ka geuteurimong lé Allah. Watée geuteurimong, tsumma ra'ahu ba'da muddatin ala mitsla dzalik. Kemudian melihat ia akannya batu setelah satu masa di ateueh miseue demikian. Tapi dudoe watée lheueh geuteurimong lé Allah, mantong iklik sit batée nyan. Mantong itubit ié sabe-sabe ilom. Ha, faqal, maka berkata sebagian nabi, "Lima tabki al-an?" Bunoe alasan ka klik kareuna jeuet keu bara apui neuraka. Nyoe ka geujanji lé Allah, ka hana jeuet keu bara apui neuraka. Ha. Ka geuteurimong lé Allah, mampu klik lom. Ha, dia punya puklik lom. Tanyong lé Nabi, pakon ka klik? Ha, ijaweueb lé batée nyan, faqala, "Dzalika buka'ul khauf, wa hadza buka'us syukur was surur." Ha, nyang itu roh gohlom geuteurimong doa jih, nyan klik kareuna yo. Nyoe-nyoe klik kareuna bersyukur dan bahagia. Ya, kadang watée ka bahagia that klik cit. Hai tanyoe ureuëng watée seunang kon klik cit, klik teuharu, seunang that. Ha, watée susah klik cit. Nyoe bunoe susah ku. Beujeuet watée meukeuklik teuk. Uroe nyoe ka geubah, ka geubi peuseulamat, ka seunang that klik cit. Jadi sabe-sabe klik. Ya. Jadi tanyoe watée klik, puklik siat. Oh, nyoe klik seunang. Ha, sabab iji bak klik na mangat ya.